bani ya guna sang hai nai sini ayang kutal hai nai kita second joto bani ya guna hai nai sim kutal kutal no kita rasoi tinini lagi ya fakir lagi belai hambai joto takut deh ikut semua Kalmok stall market stall sini faika o pandau faima jak faika sini borong menang MDC o masuk ke department ini fai saja sini jurnal joint chairman Bupati ini borong menang Subur Kumar Jomatia sini roti fai saja social activist roti borong menang Jogli Jomatia ini one Onatulal Jomatia Sadam Muni Jomatia sini moyal ni pantai di Tongoro Falguni Jomatia teibu o am seni joto takut teibu sung kai sok kelejak sini omo market stall sung edisi hapang kaimenia golo bubag rene krite excluded area fund by sung omo 20 lakh kaisa estimate 20 lakh baike sung omo samung se dojaka joto no logoi chaima khana 20 lakh by asuk kaham estimate khaima kha samung khaima kha omo buino khaingke 30-40 lakh rokni joto no sabai thia ba omo sini edisi hapang lai kaham ke samung tangmani ba 20 lakh by ne 10 ta room tal soho khaje lai kaham ke tangka kha omo haike state of no no good boroni 20 lakh ni bahike 10 ta room si khaya omo hai jagar ko chungno khathia ba chungini o am saini lokorokni ham khaini bagai jara aro bania khaisanai takuk tei bukuk som aro nibo jaga kring lai tongo dukan kring tongo theba aro tabuk dojona motamuti lodungnai boroni bagai o am saini bagai tei phalnai simi aro painai rok bahaini o jaga o su sepmanai tani khe oro phalnai rok tong thaikhesi painai rok bo sepmanai je kono wan thoi no sei omo hai samung kaham ya presewi tongo phainai salo chungtei bo jaga jaga o no hai market stall lok chung tangani bagai planning tongo hadi chung naisin lainai jora ro lai di chini joto takuk tei bukuk song jora ro di chino chungtei bo bubagra netrite kaham samung tangani bagai chung ya presewi tongo ini chung oro simi ya mangma jaga o chini ta baijol bari o bo chini veterinary office ro kinagire chung khai tongo Komulungo busung Estrota football 5 koti 37 lakh ne kaisa project inauguration khai tei bu phainai chalo omo hai project jengmanai phainai chalo chini bubagrano lage ro khan hambai Prem Salok Kumari apna sini chairman UB Nagorni Ratna Kumari Subidra Bufai Sadan Jomatia tabok joto dia par lagi